Jezus mój. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Na Jego boskie chwały, życie poświęćmy Mu. Janu pożyć trzeba, zmysły i rozum. Bóg ofiarował nam siebie dał. I my mamy się z Nim z ludźmi dzielić. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Pokarmem Z nieba Pan swój lud obdarzy. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem, nie mieli co jeść. Przywołał do siebie uczniów i rzekł: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przybyli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było też około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Thank you.